mabuat tu ni godang mak di baugu ni alam mamunon di boto hami do songo di hami di hutaun nabi ngabi kamu do hami apung jadi asa horasi hamu hami di hamu pung nami sa luhut pasaton nami ma songon na purater nami tu hamu opung nami sa luhut asa tiar hami lau mangulahon lau mabuat tu gadi godang nami ope pasaton nami ma tu hamu opung nami terlumubi di keluarga besar Sigalingging lasarwa nami ipasang apamu hami hula-hula muna jalalos di pangidok kamu nakingane permisi hamu ne membuat tuan godang jadi bolos cek kami saya tulang muna saya nopung muna na tulang muna ba lasarwa nami holo kami may doh tinggal nami Gabi mang gabi. dison lo pasaton nami ma songon na puratia asa tiar panggabiat tiar parhorasan abe pangilon nami maradopok kamu parmusik nami di pengido hami asa patol hasonmu jadi ope di pasat nami ma songon na puratir nami tu parmusik oke Gabi mang gabi. ning bulan nami ma ning buton nami ma to ning gudang nami dihamu pergusi nami tekas menaik kami di zona meratapak kami di peguda lamanon iman yang membuat tuan di gudang nami hami asa pator pasato muma somon alu-alu nami ima pasato muma songo gudang alu-alu nami tua mata si tulusadai mau lihat mama pada nami jadi ope amak pasahap majo tu sahala ni angka opung nami bapa nami nong perjuli pasak dawang mak gabi malate mang perjuli ope pasahap malulu nami sujuan na torok amat taraja inang taraja dia adong pengalakkan nami na marluwi humurangan non di penaturan nami asa marlawi roha amat taraja inatta suribada pasak damang gabi jadi ope kita neng mabuat godang mula-mula mahita songon nidok niat kasih tuan na perjolo siatur mula-mula na siatur mula topa mulai jol matubu mulai ni marhata-hata ope asaba damang majo songo godang mula-mula mau lihat jadi ope dihita na maranggi ala ning mangaliat mahita di bawah guni alamanon asa lihat penggabian lihat perhorasan tu pohon na putta mula jari na bulut dihita saluna po para na putta si Raja Barna baik dawang mazo songon godang lihat-lihati
Dia mau amang baru nami. Perpudi manok kamu ada dangi. Dihita. Aka nama dengan tubuh. Mamer kita utiki. Alana hita marsi siukan tu behita kena marah-marah. Las di sana marsi siukan om mahita. Doh marmeme ate. Doh surata kan. Asa singkat. Jadi Allah. Allah. Hujolo mahamu. Adik. Ke sini. Usuk mamu. Doto buda, inang muda, usuk. Buda bolso tak pakku. Inang muda. Tanga jo. Allah. Berek. Dohami amang permusik nami marsisiukan dihami peparan pun nami akan berdino doh marmene. Jadi ope peparan pun nami sirada warna lagu di parnema baik. Itu damang. Allah.
mak dihita akan namang rengat tubuh tada dohita tutung sisa daulau songkatan si tua-tua tangkoy na urak ni buluk pai urak di salau tada dohita akan namang rengat tubuh zada sisa daulau jadi ope di pasal kami mak partikenon tuboru nami saluhut kita bergalibong roy tatu sodok boru bere asa tasoba-soba hula-hula tahun masuk mahita atau kata taba dia mau kabar nami pak boru parna Roma tatu son jadi roh itu geleng ay kita geleng ni parnaon roy ta salung na tuson jadi ima di hamuna ha ay dia do nak ulaw non ulaw las ni roha ya ahami songon geleng ni natuton ba majolo gudak sopa sa sopa ami ulaw namion baik nama godak sopai
baru? Itu? Jadi apa? Dihita. Ikepolot tado. Alay, manang natung napigahan kan nate las baru yang baru ate. Oke. Pama. Godang pol-pol laga jangi. Iya. Oke, boru nami, hela nami, lain nami, isi masaluhut. Ala rodo hamu, marsoba, tuhami marado pukula-hulamu. Bik kamu tangan nami marbunga-bunga. So katan sudah tua. Hinuturin ada kadaka akadek dek. Roha marsoba hula-hula. Bik kamu tangan nami mardonga kebe. Las rohana, asa sinur mana pinahan. So katan sudah tua. Susangkar mapori hulumang masa tua. Sinur mana pinahamu, gabe nani ulamu akang boronan. Ope, tajalom si tio yang boro. Ope, tinahu nomor tio binaku banuhatan. Bedawang masih tio las padamu tuha satani. Wapung nami, apung boro, apung doli, hula-hula nami. Hula-hula nami, panggoran nami, parbonan nami, si hodang, bonaniari nami, tong si hodang. Bona tulang nami, manik, tulang nami, manik. Di pasat kami partikano tuhamu opung nami opung doli. Galing sunguni jojomu na Tuhan. Betul. Siap berbona satu tulang. Oh lo tuh. Disuruh kami, las niroa do kami dinau. Majalo pa masuk-masuon, ima berenan. Oh lo. Yo, las roha agak maju tu, dipasu-pasu tua tu hari nama ngihut, ima rumah tangga dasida. Jadi bagi satu kion, satu tok kami mengaliat jamu permusik nami. Oke. Godang lihat. Perjol-jol gedang mula-mula. Oh, yang permusik nami, bekam udah mula-mula. Aku. Dokor Main godang mula-mula. Vamos. Lihat bagabian lihat perhormatan terlubobi di bere nami di barat. Tuh.
amin yasima lasrohan tikole iba kaulah nawalga ima persau di era nabi sangyet matutu tujulan nare dapat manilu tu pencalahan asaboy perlas roha kita namar gula boru mulai mandu itu las roha itu tadi lejon habi katulangmu manang kabura tulang marlas roha rami sangyet matutu ulaon mamukka di ulaon las roha imana mamukka oleh kusadarion Gabi tu. kawatan itu rohon nami bilo sin berbatu ala persikaman molo berjumar hula-hula saya dapat tanda pasarian apa Matutu. maulade Dok napurun nami dari siar perjongjong muna tapak na do tajom na rimli tayo gogoda. Marhike ni sonde na matu mah ani yang mapagabi na tinabutawan. Ari muna na marhamaran ki magabi do buru muna totok kamu mas. Matutu lang na Di burdo. bagasan ni dinarohami among boru so na mabuan boras pir imana jinujung niak kana tulang. Ang giya masohon hatan ni na boras pir na maddo. Pir ben na pokki bahul ma persalungan. Pir bato di muna saluhun na hamuna marhamara kilo boru muna tarlubo mi bere jung mana dalan ni. Matutu. Bagasan ni di hamong boru nami bolotuk sonipe. Ang giya matuari na mangihut tarlubo di bere do di boru nami. Sone do mena tua ma dua lak ben na tubo sigoro di dolo di purbatua. Tua nana ma tua porma dongat ka main saur. Maka song hata siya kami hula-hula muna maulade. Mabung namin pong buro. Rohamo. Gabi ang Pesta ni Popo mo no. Ibok ka muna kingsok karuwipir. Asa pirme tutupok ki bal-bal pasalongan. Pirma to dinami terlumobi di Popo mo anak Popo boro. Lutu-lutu ma akka pangomoan. Matutu. Kata muro madok tulang namin na burju. Opong doli opong boro. Nang sudah na pulong sesakit menjadi balia. Nang sudah ada uhum. Nang sebenar nami rasu sadia. Sonari pe, neng Roma kami marsoba, maradopok ku hamu, hula-hula nami sa luhut, opung nami opung boru. Lasmar hamu. Jadi atur tulang ma, barisa. Asa roha kami marsoba. Pada nami. Aneng Roma kami marsoba, maradopok hula-hula nami sa luhut, opung nami opung boru di sini. Badamang ma, godang napatut si totoron nami. Godang sobay mamana
Begasan niyo dihamong guru nami. Dinaroham marsobat hami masalas rohanami. Alehami mamartabi yang mata-mata debatat wala naman yun. So ngonde na betua madolon nami. Ay niya diyan nakamen na tabu paridian. Tudia behang mga anak katarlubobi ma. Bere nami do guru nami. Saya tong madaputan. Matututu lang. Ibagasan niyo dihamong guru nami. Manang bohab yang guru biasa doi dak tudalhan marata marmemeana dang tudalhan. Gabi lang. Mangsud dia behang guru diharoro nami. Nasongon mapelas rohani. Bere nami do guru nami. Lasma rohamu ate among guru. Oh, itu lang na bursu. Dong dodo do kuson nedok nei dang sudah na pulu yang sesakut jadi bere. Dang sudah tapi roh. Memohon guru nami do bere nami. Bolo tu pena hurang sikap bere nami. Oh, Jadi gabi yang lang. panci nami. Dinalabor hatami. Nalaho. Songon na mamohon. Guru nami do bere nami terlubobi akamong guru nami. Baik dah mengajo musik. Ho, beda permusuhan nami. Keropong nami. Dia masongon na di ba na tuwa marikeo di haroro nami. Kusanggar men na pori lubang men na sa tuwa. Marikeo dulon sa darion. Ses tuari na mangi sa dapok ma diha makasilas ni roa. Sa daul ma akapanahi to. Di bagsan ni diha muna mong nami bolot so di pehata na butar pasat kami tuhamu las marom na tiyang poro. Oh, Na uli hata na dengan na pinasaan nami. Hot may apong naman. Di bagsan ni amang permusik nami. Dinang sepuluhan marsaurang dia kapakatayon. Baik damang ma si Jojo deh.
kena bersih dua lagi. Dia asa masuk jo satermin, tulu termika lagi. Maka sangat jo tulang nabur juda gawe. Ope di Besatami mak, tuhamu rumah sakit umum Pangururan. Mobi batu keluarga besar Sigalingging dohot nenggolan. Jadi au memulai pakatayon mewakili bidang pelayanan. Selamat buat adik kami berdua. Saut iko dohonoku hata. Hanya satu yang saya sesalkan, kenapa baru sekarang kalian bertemu, menyatukan hati. Itu selalu saya sampaikan dengan Ricardo. Lebih sering saya bercerita dengan Ricardo daripada Susi. Tapi walaupun tidak ada kata terlambat, Tuhan lain memberkati kalian melalui pemberkatannya dari gereja tadi yang sudah kalian terima menjadi keluarga yang bahagia. Suang songoni itu na tua-tua nami, keluarga Galingging, si Galingging dohot nenggolan, las marohamuna. Tarlumoy ma di keluarga si Galingging. Ala di boto hamido, odo pe pamuhai, di anak muna, ima si Ricardo on mamulai ulaon di keluarga besar si Galingging. Pos roha, ditabban niya kapasu-pasu ng kajalo sa darion. Roma tutu di joluan ni Arion, si Rokak mitod di boru nami, ima si Asima boru si Galingging. Las marohat tadi si. Songon ima naboy upasat nami, molotong songod dia benon, akan nanilon di tangan nami, las marohani si Susi, na dua hamuhian gabesada, danga dong tabba jabu-jabu ni rumah sakit Hadrianus, tapi yang dua menjadi satu sekarang. Kalau ima naboy, tabbay dong ama. Oke. Do dan Susi. Jadi Molohami khusus Nasian Radiologi mengucapkan turut berbahagia, kami sama-sama berbahagia di radiologi telah menjadi sebuah keluarga. Ricardo teman kami. Jadi kami juga mengucapkan selamat datang kepada itu kami Susi, selamat datang menjadi keluarga radiologi. Semoga cepat mendapatkan radiasi dari Ricardo. Ya, kiranya keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia di kemudian hari, tetap hormat kepada orang tua dan selalu berjalan kemana saja dengan bersama-sama dengan penuh sukacita dan kebahagiaan. Jauh dari sakit penyakit dan diberikan Tuhan kepada kita segala sukacita. Demikian juga kepada keluarga Sigalingging dan Nenggolan, kami juga merasakan turut berbahagia. Kiranya hari-hari yang akan datang juga menjadi hari-hari yang bahagia bagi kita seluruhnya. Mulai tema Soni Masian Radiologi, Horas. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan atas segala berkatnya, diberikan kita kesehatan. Kami dari semua teman-teman Ito Ricardo dan Susi, kami turut berbahagia di mana kalian sudah meresmikan pernikahan hari ini. Semoga kedepannya menjadi keluarga yang bahagia dan menjadi keluarga panutan. Kalau saya kira banyak ya orang rumah sakit, senanglah orang Ito dan Eda lah di sini ya, udah Eda ya. Dan resmilah kelas 1-2 Maramang Bau dok radiologi. Ya, begitulah. Terima kasih. Haton hata baun. Sung ini berjolo kami menghidup waktu kurang di hula ala di kami sahabat kimuna. Besok kami jongjong siap keluarga besar RSUD Dr. Hadrianus Sinaga. Nama dokon nado dohami malas niroha. Ima nama jalo pesta nama jalo pemasuk-masuon dong asaka de jonami si Ricardo dan si Susi. Perjualan untuk mulai dari tuhatta ala tentong di lehon basa-basana boy dengan Arion ini di bagasan las niroha. Jadi besok kami pasahaton selamat berbahagia buat Ricardo dan Susi. Perjolo si Ricardo pasahaton udangat tuh udah kau mau si Susi calonna. Papasuk pun isa calon si Susi na ba? Dah mara di rumah sakit na roha ba tanpa las niroha. Jadi pengiduan tuh si Ricardo Susi
luar biasa untuk hari ini, ya luar biasa sukacita yang kalian terima. Tadi sudah ada firman Tuhan yang sudah kalian dapat di gereja. Itulah yang menjadi panutan kalian dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Harapan kami tetaplah satu, ya, hanya maut yang bisa memisahkan. Itu selalu menjadi perubahan kita semua yang sudah berumah tangga. Mudah-mudahan pesta hari ini Ricardo makin sehat ya Ricardo ya. Ya, Amin. Menjaga kesehatan harus lebih disiplin, ya, dengan kehadiran Susi. Saya yakin itu kebetulan jago kau cari pendampingmu perawat, ya. Tuhan memberikan apa yang kau cita-citakan, ya. Mudah-mudahan Susi juga bisa jadi semangat buat Ricardo supaya lebih menjaga kesehatannya, supaya lebih berbahagia lagi. Jadi ima naboin pasat tami sian dongamu saulaun, mudah-mudahan dengan kalian sudah berumah tangga, ya, semangat kerja juga makin bertambah ya untuk rumah sakit kita, ya, supaya kita makin hebat dalam melayani masyarakat Samosir. Ima naboy pasat tami mardongan muliate horas. Haroro nami di zona baru, songodongan di Naboru, manang sekolah amang baru nahinan. Jadi ala tetap do tabina kekeluargaan selamon, na tapenunga borha amang baru nahinan. Ale kekeluargaan silaturahmi tetap terjadi di tanah baru. Gabi. Jala diingot kami doi di haroro nami akadongan di Naboru di zon. Molo tu pangoli ala hubereng marga sigalinggi nga baru tanggang do ito. Dang na ning mamuday hula-hula ko na. Ale marlas ni roha kami ala tabba keluarga jala di haduan ni Naboruon boy hutada kami hamu Naboru pe semakin sehat ma di masa pensiunon lam ditabay Tuhan makapasu-pasu ditabay Tuhan ng kapopara di hamuna di keluarga pengantin selamat berbahagia ma di hamu Tuhan ma natotong baik kamu na gabe gembala gabe panugunugu di rumah tangga muna. So ni mahatas yan hami dongan ni Naboru yan nenggulan. Atataba. Tanah Marlas ni Roha di son perjonjong nami ima sian SD Negeri 2 harian atas undangan ni Natulang Ibu S. Luban Raja ima nomor hamulian Ibu Toro nami di son dohot lain nami. Jadi kami mendokos selamat berbahagia matu itu dohot lain nami. Saya tabana pasu-pasu jala saya tubuh mengabing-abing kamu nak dohot lain nami. Songonima atas yang kami mulate. Gabi. Asaro kami majalang hasutan para anak dupar boru. Bedawang ma godang na partusi. Decas decas. No, no, something, say,
sian rumah sakit, sehingga ma tuhatta, tong nama dongani, asa ulonan di merdala tinggan. Gimana bu satami, amang panggual pangursi, Dah. ala nang satami, sudah ka hata daringkan hata nauli, tinahu mual tio baik panahatan, mek kamu mesti tio song-songoni matun asahatan nak. Melihat emang. Oh, hello. Kepada putar si pitu ama. Tahun. Dia mau buru nami perhubas nami. Buru nami. Bola dong memang kita mangan lihat kamu dah. Do buru nami. Oh, Allah. Cuma ita. Di hutima siutu tunai. Asa sudah. Cuma ita. Pati dorong mulak kalahon. Asa tamu durata. Oh enggak. Do tubuh nami na disyon. Buru nami do buru nami. Ijolo mahita barbaris. Sadul meta. Sadulhan. Ngaro kami tulang ni beri nami so. Ay rani mahmud itu. Oh, lo ngarani dia men tulang. Nah, bawa macam kau dah mulai. Gabe. Masuk. Lanjut tuh, Gunung lihat mana? Pas di sima pas atau karbuepir. Allah, dia mengaliti mah tulang. Eta sono jodang baru. Di nama ngeliat rumah kami pasaton kuras di bertoti. Gabe, ido. Apa yang par musik? Masuk. Yang ngeliat gabe mah kami dalaman yang guru nami. Las di sama kami pasaton kuras di bertoti. Beda mau mana par tuh sih. Gabe. hula-hula muna. Boras napir. Oh, lo tuh. Atong masama-sama di mata. Pirma poki, bal-bal pasarongan. Pirma to di musya sa sultan. Lucu-lucu ma nang pangkumpul. Matutut. Ang baru na basa.
Oh. Wah, harus si dolong butuh kami. Mulu mandok tulang naburzu. Dan sudah puluh susakun dari Balia. Dan sudah ada the si benon nami na susah dia. Tuk tongan marsoba be. Na boy. Tarban nami. Mararupong kamu. Tulang nami. Lasmarwani razai. Wah tulang. Nah, dia mau bermusik nami. Anan Roma kami marsoba. Mararupong tulang nami. Tulang situ orang. Sering oringoi. Baik mah godang na. Si bitu orangnya may banat tulang. Oh lo situ orangnya. Baik situ orang. Situ orang lu, situ orang. Oh lo. Berrude-rude. Ya maktai. si bulu-bulu nih. Oh, lo, ai dok. Dia sebul bulut. Baca bu. Hãy
Lasmadomu hasahata. Hida hasuhuton. Ala nongkorotta ma. Song kulahulatta. Nebangan. Meratapak kita. Dihita nomor tubuh. Partikian yang salah satu mah hula-hulatta. Raja nebangan. Ima marga nenggolan sian huta pangalawan. Asa meratapak kita. Unga. Jadi dihita beruta asih. Dia mau hula-hula nami. Di pasar tami matuamu. Adi mikisan naik. Mik. No. Oke. Dihita perboru mangara di mehita alamang ro gorogorani pamorota sigalinggi. Nasongoni dongat tubuh nami nadison. Nasongoni anggi nami sireger. Saluhuk mara uluhula nami. Saudara maita raja nabi. Iya. Jadi sokono mata baik dua beres mahita hula-hula ini siya mutama. Dia mau baru nami. Asa roa mutuson lau manomo-nomo. Iya. Ima razani hula-hula nami. Baru Di sabun nami mamu hula-hula nami. Hita dua beres mahita suhut. baru Do rapat do hula-hula ta. Sabaris hita sabaris asa hula-hula. mutuson. Lau manomo-nomo haroroni hula-hula ta. Iya tulang nami. Raza lubar raza, bona tulang nami. Rumah bea, bona nari nami. Rumah bea mata mual, rumah bea. Nado saduduk dakana saduduk ratingna suahana suhu na anggina. Noai piama upasa masolo tu hopat dohanon. Ba matakas ni jojo tihita obat di jojo ni raja di pemurota siduk bodi ma. Jadi mauliate manihita na marhamarang po parenoputan na gabi, po parenoputan ng kulan. Nese po napasukit, narap do boru bere dong sa huta ho parhuta, songoni do na tuto ni huta. Luwi ba di hamuna, hahangkin namin ako na po tami di son, asara sa udura kita. Songoni manang ditulang nami, razay lubar raza, bona tulang nami, razay lubar raza, bona nari nami rumapea. Matamual, razay rumapea. Asa sa udura kita raza nami, igora-goran ni raja namang Moruta, razay pamurota si Kalingging. Olo. Songoni ma, gabi salah horas ma, paham ma. Jadi, di hari na uli di bulan natin ganon. Dinong sa gora-gora mo na to hami, hula-hula mo na marga ng gulan, narosyan, tanon ng gulan. Rapak robongan, ima donga sa huta, hopar huta, natuto ni huta, songoni ma dohot, donga tubun namin ako dapat tami di son. Rap dohot tulang nami bona nari nami saluh mahami diwa seperti kianon dinok sah seperti kia gora-gora tuh hami di weka muna asa diwa seperti kianon ma sisa ada haroroak kami marhiti asa upang idu hami ma musik nami ate emang bro Lo tulang amang parmusik nami lo takas di botohonak sepesodok manang buhape di hasasa nami nalaho pasahaton sibuk penon nami ok kami didok na tua-tua do bulan dinaulim bulan nadingkan bahasa beda memang mulai nauli mulai dari gani juga seperti kanon las di summa mulai naon lihat na dohot hasasahak ni siwu bonon ni hami salu nasa horong ni aka hula-hulam dia setik kopi gawe. daun, Ma. Padamu.
Apa Isa? Sobabe, na boy, terpasatami tuamu baru peratan hula-hula nami. Las maruhani razai, sidok boti merata nami. Jadi gabi bang baru. Musik nami. Aneng Roma kami marsoba maradupun. Raja di hula-hula nami. Asa bedawang ma golda sobai. Atur razai ma barisan.
Atar songo ni ma tulang na burju. Gabi. Na buhay terpat. Gawe tulang. Marhite mah baru su pemadihamu songo di tua-tua. Asasa curak ni eme turun la simar lasuna. Sinur matong akan pinapahamu na gabi matong na niula te pas namu saluna peparan ni raja ni mongkoro nami di basa tikon na mga liat tuhami raja ni hula-hula muna. Marhite mah baru dus no nakon na tua na tuk takas dui di narohamu mangalah kabara tu sumur toh manaputok kami raja ni hula-hula muna tuk takas dui tahatai. Di narohamu marso pemaradupok kami manang kuhabe. Akamang baru molo piano. Hola tu among baru nami lohot hela nami buru nami na baru nami na boyan no songol dia si palas rohani nasida di haroro nami nang rohamu madapatok kami pasaso panuhum muna maradupok kami tunglas na sarohamuna. Oh lo tu marhite mamakmoru mauliate madihamuna asa songonari pete ala songonido pakai teota dihita sa luhut na robongan na siya samosir dohot dihita na marhamarang kinasya non lumumen di raja ni hula-hula sa luhut na dinang rora sa ni pamoroton mabelas na sa rohata marsoba tuhita molope man songod dia dus dorohata songod dia dia kapakatayotai iman na huwata songonari ahata do burta ulufata do burta jadi songod ni mamar si nami oke asa hulu pihami buru nami on manang songod dia pian no tipis manak kapalon pasu-pasu ni Tuhan ima nagabe makokol pasau tasaluh na kasroha tu akara mangihuto pajulu amang poro baru na poro songoni maluh buru nami Allah asaba mamang musik nami nalaho dalam nami pasahatos silas ni roha nami mak songod dia petipis manak kapalon si palas rohani nasida di basa tikyon si tulu saudulan ni mabain oh si tulu saudulan palo ko na ena
Kabida. Alani do benanya ala siak kamu na kagilengi nielek mamu partikian nga jamopat. Vai mazolo etino partu sozo ke ni hami nomor paribaba. Gotik. Allah. Wow.
Riba. Oh ya bang. Kau jadi 5 dah. Oh, pasangan ka Riba. Oh, mamalik ka dito ka Riba na ba? Iya, kembalilah ke tempat. Kembali bersama dengan Gabi. Oke. Ronami. Gabi tulang. Di Ronami mamohol buru nami di sa tikyon. O tiki da nga pala hataon. Gulang itong da nga pala pujiyon. Tak sudah pudok sasako gabi balia. Tak sudah uhum ni hula-hula. Ro mamohol buruna. Molope pohol-poholi tak sedia. Kami tamamasuk matuhatta to karamang ito tibat na tugabi na may tasaluhut na totong ma di paso-paso tuhatta. Mau lihat itu. So kami panduhan nami gabi sa horas ma putima. Mau lihat itu tulang ope. Pagi duha usip pulih kami mate. Do kuno nami nu hatta mo lihat itu hamu tulang nami. Tordok ko Oh, lo hatta mo lihat mana mo terpasat nami tulang. Situ sihat nama hamu tulang. Asa dong muse nalaw maniro-niroi hami kakileng munon. Si kacang umur mamu tulang. Kalau kata mo lihat ada no boy terpasat nami tu hamu hula-hula nami sa luhut. Sidok boti mah tulang. Mau lihat amang perkusik nami. Didok na tuyo-tuyo tinahoy tiyo binako hawangatan. Bamatok si tiyo-tiyo padu mutua sahatan. Jadi apa di hita saluhu nah. Bison diamu razane hula-hula nami margani golan. Gabi. Lasmar hamu tung songonope sibangan tudu tu sibangan na boy terpasat nami pamoromu. Lasmar hanim ramu. Songo kata situ tu man nasi titi masih kopa kolang-kolang pangarauna. Oti sesadia. Tudu tu sibangan na terpasat nami. Setu hatta ma namang goki pasu-pasuna. Salah. Hula-hula. Jalak kamu berubah utusan. Itu sih ada si jalo dek kena budari. Nenggulan na siya nenggulan. Pasahaton idahan nalas marisihon di pinggan nahot. Asa hok matop panggawian hok pahorasan. Pasu-pasun dituhatta di hitan namar hula boru. Tua karemangi huton. Las mabayaran nakton di muna. Tu pohon dituhatta di hamuna raja di pamoron nami. Songoni marok dek si merudur. Merudur matutu di hamu pinoper. Basa-basa hon itu atau karemangi huton. Dibaga sa tikyope akamang baruku. Balias may molon. Naho pasahat kami lupang mando. Napo matik kinaulitik kinadinggan. Buho patu pahami. Mga siyan naho patu pahami songonari lupang mga non. Tunglas rohan ibaran ng tol di muna mazakon di haroro nami. Napasahatono tuha muna. Asa dohono nami na songon na dua-dua. Asa tititik siyopa kinolak ko pangarahuk na. Otik susay di ay nabutar pasahat kami. Amat tadi batamang ko'y paso-paso na di rasa luhut na. Tuha karemahutol na marhula buru. Jalak kita. Oh, si jalak na julo na bima. Iya. Terpasahat pangkokin ay emang nenggulan. Ay dia. Jadi songonima. Usap mo Raja. Napasahaton dek kasi mududur. Dek kinatiyor nama tidak di batu. Anggia batu tu. Mududur hasol maon. Tujulan di hamuna. Asa sa nina tutu manahon nami. Sa di solo masa tubortean. Di masa tami dek kon. Tu hamuna beren nami. Beren lu berraja. Dengan komta di muma. Penggabian dok perhorasan. Songoni mah atas yang kami tolongmu. Lu berraja. Buti mak. Kasalang mak. Hebat itu. Terjauhon galingging. Tulang tas secara satu marak. Allah, dia betulang nami. Itu orang. Hutan itu dari hutan. Luma di hamu dah hula-hula nami saluhuk na siya toro satu kisah. Raja nami upong dili na mangkora pingkap panganan. Las disum man ko pandos sami doho sa partita na marhamarangki. Songoni madoh dia kana tutua ni huta. Songoni madoh di dongan na tua-tua. Songoni madoh di hamu na saluhuk na sa rajan hula-hula nami. Doho raja di pariban nami. Nang buru beri-beri. Dok dia beri. Si buat sangat po di hula-hula nengkulan. Anggia matutula doon. Dek na makbokon. Mulai ate mas di hamu hahangin nami. Pas mahamu. Pulau kami apkahan di umon ang kahaduli mutun na mora. Ang asuruhan namin si Silubo di maulate. Bahon nomor 1 bay natubo di Robian.
Horas Iya. memerek kudu boruk kuno majalo. Dipasai tulangmu na mga lian. Horas majalagan. Parhobas buat kamu 5 piring tu sonidahan. Mangarade pangulani huria. Parhobas 5 piring. Tetapi tulang dah. Baru tua Muhammad Natalia. Pasak tu nah. Tulang tak. Rabdo Boruna. Rabdo Boruna damang. Iya, baru tua Pujumadi, Rabdo Boruna. Anak doh boru. Gitu. Baru tua Mani Iri, pemerintah anak setempat. doh boru. Di musuh nama. Kepala desa. Baru pasama Museng. Bere. Nyoma Jabar tu arisan beta. Beta. Arisan beta. Allah. ID arisan beta. Nana baru. Jalo hamu. Jangan dong ini yang jual. Bade buja rumah. Oh lo. Dia. Franciscus doh paparana. Amani Franciscus doh paparana. Unga amani firman doh paparana. Dia mau perobas di Persuang. Unga Asai buat tu so. amani besti. Ya. Nao gitoru do pupirik di mana do? Ino paparan na baru nami sinaga opo peredi do paparan na opo peredi. Jalo. Baru ti mana ma? Jalo. Secara jalo mai tas sudah si bolon. Kepala desa Serena Terbukti. satu. Iya. Tengah dong. Munte jua. Kepala desa Terbusakala. Bisa dong. Oke, lanjut. Saragi tua. Kepala desa Terbukti Hotang. Si Saragi. Paparan na baru nami opo Tidak para. putar. Kepala desa. Tu paparan na puto purumenda. Mama, nadong. Ino. Tu paparan na puta opo Si Tanggang. opo merair. Anak doh boru. Paparan na puta opo merair anak doh Mani boru. huru. Pasama to mana? Paparan na puta opo merair anak doh boru. Mani huru. Tuso di pasahat. Tumongkar. Bunga. Sama mo sa tu paparan na puta opo Lek sa kamu holong tu anak doh hula-hulata. boru. Hula-hulata situ orang ison. Lek kamu. Terson. Non, hula-hulata situ orang. No. Atau patok. Mama. Pengulan huri. Kirim. Mana tempatnya? Jalo itu. Pasahat tu paparan na puta perluhutan anak doh boru. Deke. Terus. Jalo jo deke. Ah, itu. Nga satu paparan na puta o perluhutan anak doh boru. Terus nomor kemana sudah no? Tu paparan na sa ulan ni nangon. Jalo hita. Dong sa ulan ni amasone na hina. Dong sa ulan ni nangon. Ah. Jadi songonima di legal-legal tur sa fordul nami. Asawas tawi pingkap mana dok Jabar. Jadi ini omma tu si Jalo titi marakot. Allah. Pingkap pangana doh Jabar. Tu titi marakot. Idi dohamu. Ni matulang namin Okay. marka siringo. Allah. Oke mak. Dapat itu zoy nang kerajaan ini nama kubasi piring Dia mau nami om. berawas nami. Dia mau piring. Allah. Dalam Pangindo Hatta Saiga Benjala Horas Tujono Marana Nang Marbon
Hida. Saur matua parsari peono. Ilo amang pangolinang oroani. Kosmaroham aposi Tuhani. Marsadama hamu marsi urupani. Sadatu dolok tutoruani. Mangoli haolongi niolimu. Ikon panjuanmu sedeha galeona. Toguma ibana lamaradat maruria. Zaman Tuhan Yesus nama doguriana. Olinai sauduran songoni marsama matuani. Horoan ingot mahatani Tuhan. Tuna sinundukmu oroanmu asasona. Rumboruni raja namun cuma si matua. Gak bisa daina siniruan di utana. Olinai soloda kosongoni marsangap naturasi. Horas, horas, horas. Di pengantin di Hamuna 2 sayang giat mamu pengantin nai baru gabe rumah tangga na biar mida debata mahamu tujuluanon si ulahon lo moni rohani debata sai di pasu-pasu Tuhan mahamu tubuhan anak tua boru jalas dongan muna saur matua di bagasan partikianon las rohata songoni dok ni malimta hari bahagia banyak senyum jala di pasu-pasu Tuhan ma hamu di nama dalani rumah tanggamu tujulan nyarion omma atasian tonga-tonga ni huriata tungadong saotik supir ni todi manang rumah todi sia tonga-tonga ni huriatai balgama pinasuna di hamu jala matak pasu-pasu mei tujulan nyarion di nama dalani rumah tanggamu tujulan nyarion songonima hata naboi pasa tami sia tonga-tonga ni huriata mau leate ma di Tuhan. Punguan beta alai songon mangujungi sian huriai adong pesan nami Tuhamuna. Moloso di haria bohook kamu tinggal lului hamuna sadalunggu. Nah, padomu hamu dirimuna tulunggui. Oleh. Nangi asa marhite lunggui lam tabba haporseamu lam marura marparbue hatani debata jala didokon dinatar surati jumoloma lului harajaon ni debata dungi tabahonon nama akaod deng dihamu pos rohana begion nami do baritamuna nadohot tamu tulunggu moloso di hari aboho kamu jala pantawon nami dong kami sebagai pangulani huria ikoni pantau kami ate nang baru nenggolada pokokna biasana nakaningkan ibagas joroi nunga adong padamu dinasusa dinasonang berarti ikut sadahamuna pohado asa sonang lului Yesus Kristus lului harajaonna dan posis rohaku jadi ngahia marsitada molau sian suami ibotona doau alai sia situ morangi gabe buruk kumaho
Jadi boruku ikon jonok tu di batak togi hom malosole mana mar minggu piltik pinggol lai. Ima pangiduan nami dah. Songoni ma sian pangulani uria sahak ma tu kelompok beta. Maulah ate madi tercaluna. Oh lolo. Jadi ya para tikon di hamuna keluarga nami marga nenggolan. Alaison ror kami siap pungwani ima parburu muna ima marga sigalingging. Jadi kami sisada anak sisada boru do kami sesuai kesepakatan nami. Jadi di hoamang rodo kami siap pungata lasruata mamereng tuani alau ngasih kop ya nak kota ima song ne tau durhon na sugutan mangalap pasu-pasu perbugason na mamukka rumah tangga nasida. Jadi open ngain di haron namion las maruhamu nate. Sonima hata sian punguan STP ta mola tema. Sesuai anggarata dosinurata sakaling bema pungani sa rumah tangga ate. Mola tema. Jalo musik nih. Jadi alau ngasu siap beta do siap kuria naing leonon nami ma ima songon. Tupak do guarna do honon nami. Tungoti pian no diusuh bolon las marohamuna di batama mama sumasu. Amang par musik nami. Naik pasahaton nai masih dua nami nahisa-hisai ima disot.
di na tua-tua tinitik sangkar baik kuruan jelas inukum mereka sa binoto partuturan mereka dia madamang dihahani parhudul nami di bahasa tikyon. Mau lihat ya Pak, Amang. Kita nuhang liga-liga tuturu. Kamu para namin ng gulan, narasan ng gulan, manukun hahanami, takas makubukan dahil. Kami, ima tulang ni Helam. Dalam marka nami, marka siringo-ringo ma, naroon na siyan, puta bakar. Manukun pirazay, takas ma, dibigay damang. Liga-liga tutur matanuan. Hamuang kinami, kami hahamu. Hamu hahanami, kami ang gimo. Lunga ni rahuti holok kita. Na masya holongan do hita ng orang maranggi. Iban na tubo, pesat tadi baka sa tikyo. Rafa masu-masu mahita. Di helam, di berekku, di burut pasal hukna. Tersama ni maparah, muba namin ito. Jadi maulihat madihamuna parudul nami nung atuk takas behotangi hami sianari sadarion di parhudul marhahaduli mahami raza nami di bahasa partikel roma hami pasatut tim merakuk meredupuk kamuna ha parhudul nami sia sinamut iburutai tung balgadu husalo hami alai mulusono pe pabanan nami ha siduli ha parhudul nami martang yang mahita Tuhan anggi emak Tuhatta napatot saluhukna akasaka doa kada nata tujuh ilem dihita kahai pasadu gazam ni umur tokare may huton mursongono pinabuh patu pahami di bahasa partikenon sia sinamot di burutai tumbel gado may makusalu hami alai hinawel gadi na husalu hami sia nia sedolas ni rohanami sinamot di burutai natar patu pahami di hari nauli di bulan denganon Nao rap masauliho kami marhiti mahu pados sami songonari ol di bahasa partikeron madarupa muna hahani parhulu nami mulo dapat katikin aul dikin ding gati ulan yang kagiling tahun natama di Zulu mulo tiki hamu ipudimu mahami mulo tama ditiki hami di Zulu dipudi nami mahamuna jadi marhiti ma hahani parhulu nami motik susadio tanggal pala ataut gudang udang apala pujio sinawat ni burut tahun asa titim mana tinoba golang-golang pangarahukna otik susah dia sinawat ni burut tahun itu patuhatta gudang pasu-pasuna dihita saluhukna amak parbusik nami bain mahasasaknya lah saw pasatami toha parhudul nami
Nengok di hata doh para. Nasa lupa di tora. Atau kepada si Doli. Gabi. Asal podai jo berekku. Gabi. Do borukku. Parohajo bere. Iya, tangiok kita. Idok dah tua bere. Hot do jabui. Hot margulang-gulang. Manang na boru bise pe alapko. Tong doi boru itu. Di ho boru. Bahadi bere berekku he lagi. Dawudu bakarannya. Ale telepon kami, ay bere mau. Asal pasing berekku dah. Nang may laho. Roho tuhutan itu natulang bra. Dokter bere, ngetan daho natulang bukan? Rohamu. Jadi mas Tuhan mahu. Tuba lak, tuba sikuru, takas tuba bunga-bunga. Di pas Tuhan tambah dihamu. Tubuh ni anak tubuh di boru. Takas pada kamu nasar batua. Orang semata lega, tidak mah aparat. Di hari dauli di bulan dending kanon. Rodo hami hula-hula muna pasaton lo pasamot. Masabot nauli, masabot na ding kamo di hamuna dua. Asaro nami ato sondi na tenu tua. Ador hati ti matugu-tugu ni lubu. Ador haduka matok tugu-tugu ni horpo. Pengking nang saroma dua mahamu. Satu nomor nini, satu nomor nono. Buhuk pairing-iring pahopo. Sahat sulu satu buktian, dua satamion. Saur kamu satu korohorasan, satu panggawian. Baik nama permusi nami, perasaannya. Pirpok ibau bal pasaronga pirtol di muna tiur-tiur pasare jamu kapan amota. Matutu. Iya. Oh. Oke. Iya. Gampang lah. Udah. Oke. Oh, lo mekke lo ti. Amang. Ibenna dalam darat nama Hamidah. Lasmar haminang. Unaku bere kotanis. Ate amang hela. Dari om marhela matu. Oh, lo enak. Jugur ko namang. Ay pa malumelen ko ni jolo ni ala ni jolok. Ngau ang lele ka pa jukka. Pangiduak ko la sada do natar surat di Matius 6 ayat 20. Sesuai doa jamita na narian. Oh, lo. Sa jumulo maluluya mo rajaw ni debata. Dohot hati koran na. Dungi tepehonon nama. Aka odeng dihamuna. Sibat arti ni odeng. Hagabeon hamoraon hasangapong nga sisudi. Parjolo luluyamu harajaw ni debata do hati koran na. Ang kopo dalak aha. Upasa na kopot. Mol pinibaran ni nyon angka odeng. Kosong hatu ngamal kamu. Bolsonaro pa nak pinibaran na pagajakku. Hola ni do kunci na di
Maju untuk mundur. Maju untuk kalah, mundur untuk menang. Unang ijo bet kamu nerhamu hela. Kope beru una pertato ko ado salah, ado tigor, adon. Molo songoni do dikeluarkan apa baru puhasian. Baru nia masoni. Dama inang da unang patari reho. Da baru hasian. Pos marohami nang molo iluluyo do tigoran ide bata. Ido pangalualat dangadong martata di tanon. Tang kok kuda dalana mulai uta dailakon sama munang haulana ala soda aku baru berjuamu kau setor dalam berjuamu tu hari berguna ipa dua baru molo tua mau nama holong nyon nama si matua mon omakmu doh papa terbalik mak imolo si galingging ano ma oma doh papa imolo dong kesalahan di berkon unang apa mengalual tolor dang marpat dang berulu mas tempoman apalagi rumah tangga tenang ima kuncina pasal Mateus onom ayatul betul surat tekon bahasa ramuna ido nabalga oke lanjut sama mang Hana dang adong pala tum lepek na mahurok. So ni do ni na dua-dua. Turu tio na tu tio na lo da tio na la tio turtui na du tio na lo de. Manang tira masa dia dang boy suarong akana masa. Tetap mampu digasadang. Pesuhatan ini damangon. Dahamu berkuna dua, idahamu hinaulina saroha. Mulu sada saudula songopono sahulo kata itu hatta doda, pesal mesar sot betul. Hamu na dua masongonari. Nak kedua kami hamu bagai calon itu hatta masalo pasu-pasu sakar berdok sarpia setu hatta, maritena posonai. Napos dorohanami mengodolo tu hamu. Idahamu hinaulina sarohai. Mulu sada saudula songopono sahulo. Artinya antara ni dari bola pihak, para do parboru. Si matua dohok bapak, pas dohok aku denang dah, soalnya dohok dihelaku. Jadi jumpa merihamu soalnya tua. Bitang narumiri sopun nasomorok anak dihamu diri, baru petok torok. Asa tiba lala tu psikolog di dulu pura tua. Tubuh anak kamu tua boru, aku mau gabi satu nasorma tua. Pinati kau kujur tulu parian, tu dia hamu mengalaka. Totok kamu di pasu-pasu Tuhan. Sahasulu satu botek ko pasatami o saruha tu para satu panggabian. Manong farmusi nami. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nerasa duka menggodakku, naik kumpul
Lanjut. Jadi buhamang baru pagi doon namin solom manian. Natahatai muludu suruh hatta. Unang 2 hali pagi doon namin tong. Topay la jutto ni. Topay la jutto ni lang ito. Tongon niya kupasat namin torus ulos solongi. Alay? Yung ulos solongi malanjut? Oke. Mololas do. Iya. Penasaran itu hari Tung soboi sirangoni Osman rohan inang pergi Doat ku gamen saur berdua Buhaka mang baru. Sama napa na tawa sa pinokti. Olo. Unang kapal. Hona maratus so perbaligi. Amplop, iso ni Tio. Mangarahon. Olo. Homa maniyok. Isun. Olo, lem mahumana. Kurang jalo dah. Agat joro di tuhatay marhite na posonay. Jadi sadarion marlas ni roham. Ampe doho do marlas ni roha. Jalan itu di haroro nami di son nakapapawdap. Babatuan udah di son. Saya si maro hari tuhata. Saya ului ma akan datang idoi. Asa son na dokon di pastori. Dus roham. Masih amin kamu sokol lepak ni gaul. Masih tukul kamu suwa di robean. Asa son na tapangido ma. Saya madata pangido asa marura matok tutoru si banda gopas. Mardaka tok tulabuk si banda torok. Marjujua matok tukijang si bain na jagar. Asa tubuan lalaman na tubuan si koru di dolok di purbatua. Tubuan nana mabuna tubuan boru dong amuma ya. Matutu. Diho boru, diho hilak. Anong sidohonokku. Asa burjuho marsi madua. Burjuho nang mareda. Ay ot saya masalah ron di hita Batak. Parmain tu si matua. Jadi alani nahunok tuh buru asa wajar. Anonggo pepatan di orang Melayu nama dok. Kalau kamu pandai pakai kain panjang, lebih gampang pakai kain sarung. Kalau kamu sayang sama mertuamu, anggaplah itu ibu kandung. Oke? Matutu. Musik. Jadi dihamu. Tok, aku besi dohdok. Nga paling utama. Na ito nasa lenggeng sude keluarga. Nga di ko mulo nek sanga buho manak maho mardong atu. Mulo neng mamura doho ili maho marbur. Mulo neng mertua doho sanga maho coba maho mar hula-hula marsaur do dongat sahura. Saya martinangi marbinegi batu tutu amat dan mertua de bata. Asa tu dulu kamu dah mau tanda pembakaran lomak. Tuturu kamu dah buat natio. Asa tio bentuk somual di subur. Gajang bentuk so perdalannya di bodar. Saya di basorak tu nama tadi bataman di hamu. Anak si gajang do boru si torong. Jadi di son pas ulos memahami pas dia do. Onglon sama mas masuk abad tadi bataro. Saya dus maruamu. Saya gajang umur murah 15 tahun. So ini bahasa kami. Musik. Apa par musik kami? Gabe pung, gabe pung. Makan meluna, hati punya
Sigalingging. Ito na burju. Nalabok malilu. Koro na boy mga juhyan. Kolak kore to na boy mga juhami kay botop do adik mo. Ito nuang tengah awar hasot ape ho. Tulek ku Sigalingging. Burju mo ito marsi madua. Burju ho tulek ki. Bae masih madua mison. Omak tak nama nubuk kita. Asa tada ho ito buru diraja sunah tada ho somar bapak. Asa dokon ito ni si dia saulangin tak. Perjulo itu dokon di jolma. Ito ni si hoin naro. Jadi pe itu juluanon saya rumah tangga na tinggam maho sangat warna tua itu orang gurang pengaruh gurang dokonokku pos maru ami to asiroan ituan jadi sudah sakak nyuruhata juluanon to itu sumai mina dulu kayak botop masih nomor 1 si nomor 2 sini betul. Saya mau deh itu 70-an. Dia lu mau musik nih. Oh para musik nawe. Beda mengajo itu ndak burju. Lagu do, mana musik. Ning maret do hamu? Oh lo, ning maret. Oh wajen na itu na burju. Oh lo. Betul lah non. Oh lo sabili na huton. Oh lo le.
Wahai Tuhani, hamuna dua satu sauma Tuhan. Wahai Tuhani, hamuna dua satu sauma Tuhan. Olo, nabi. Baik papasok na doon namin natulog. Unang bereng nila na ito, botolay. Senias nilo namin do, lay doto ito. Asa tu bahagia namu keluarga tujuan itu dah. Lihat manggi. Do surat nila nomu. Sudah lah. Oh, pas main. Surat ni. Mulai banyak kamu surat nai, gosisin nai, ibu itu munai mak. Oh lah, mulai mah surat nai. Oh lah. Ban malay. Musik. Asik dona diurang, asik musedona dinoku. Ngolona diurang, ikona dongkong kaliwata. Ngolona dinoku, ikona dongkong hasia. Asok noho ias, ibesa kabodaya. Wali doli doli, Mudah-mudahan mau bertahan alana hutan dan ho mulai senda geleng satu dan nomor tanggau kuanggi. Saya memang kalau situ dulu udah honok puto na tugon. Ai keburu neng mulak kami rencana keluar untuk sonari. Maksud tu songoron lagi, songondo ni udah perbalikin akingan itu. Burju maho marsimba dua. Sadanai burju maho mareda. Sadanai malo maho anggi mabuat rohani anak kon. Matudodo. Alana sensitif piedo
dihalak batak antara si Madua tu Parmai ngalumrahin. Jadi disodok. Jadi yang dia dang boiro edam alam maul nama parmisi. Jadi papungala edami mana limai kompor nakingani makaduna dohot jon salimut sian halaki. Ini nak saya salimut. Sinak kita orang ni jadi mau sian au kamu tor janot masalah song kini son alara ison to hita tak woto dang di pangarat toak kamu. Da mau pakai aku salah samu to moloro hami son kasadong enomu pakai nami. Alana isod na ba ngajolok si Bebe ya mana tahu gabi ay ta jolo perdalian abo ibe singa di son. Kebetulan mo si Maduem marpariban na mahami maraloh kamu. Buru nami do tong. Buru situ ama. Alahami situ orang suk ni huta. Si Maduem buru si ringok. Ibanda si digorahon nak si pitu amay. Yai madonok ko to dang gida bertaham maho ba unang ubaro hami. Alana namora di pangala hodo hita. Jalai itu niu manakin unang patudu be. Babe no kaperjulu lao itu. Dan gida jala hato manggikku ate. Gabi mau marura tutoru marbulung tu gijang. Hato mahamunda dua di litiat dormo. Jala dong amuna mai sugut sahat tuna saur matua. Dan gida jadi sasak sul masa matukot teat. Masahat be ulau munaon. Har bersejarah 22 Juli. Da ate yang tak bisa dilupakan sampai seumur hidup. Sahak Mahamuda II. Sahur tupang kaibian. Dimaki anakku. Nih, paso-pason. Iya.
sima. Taga sohu pasahat tami dope. Perbu ini holong nami. Tulai boto nami di son. Perjolo mazolo pasahat tami Tuhan muna paduhan nami. Angko paduhan ni hasisikot ni hatang masahat binat Tuhan mu imam marhiteon ulus pasawat. Ale partikiano na baru amang baru. Nai mapakakmu. Alani marhiteon ni botokon. Nasalilingot tulang duro kokotua tulang duro kokotua. Ale mulayon marnabor na mau tuho maramang bor na tuho marhiteon ni botokon. Itara ibotok don. Tatu sali marnabor mau inono patakas bison. Alani atong dihoa mang boro mania sima. Dok naboru. Tarida do di ulau tadi bagas sadarion. Hata di nama tuan nama do. Asilam lam kuru-kuru bukan silam lam aitoba. Dana nama gorok sorong nama rugut. Sudah itu marlasin roha. Amang baru. Amang baru amane sima. Gawe tulang. Takas do pehuboto. Hadiriomu kiri tiriam. Takya Allah marjoket. Ale partikianon tu ipasikono marjoket jolma. Luar biasa amang baru saya mga partikianon. Alani hatani nama tua ma dohonok tu amang baru nak baru. Tiwa di umur. Gajangai di modar. Sai maho si gajang umur jala si torok pinopar. Lima tujuh. Songoni mah takku tu amang baru do nak baru. Oleh ade tulang. Songoni mah dileku do ibotokku. Sasitong na alahami do perjolo ngamatua jala mangulah kolong. Huilalado leku sikardon. Toluhali mucal madok hatana ti botokon. Saya ditolak. Alai sadati ke papat talihon itori jalo. Maliate matulang itori nodo tuau. Ngai jalo burumi behatakku. Alani atong maliate mai Tuhani. Songonari lai sugari na warok ko martutur tuhami marganing golan dang sisik na lakop padido hatahono. Ale songonari homa manolbo di petuhami. Takasiro ko tuh dolay da. Iboto horo takas hinalas ni rohanya kahula-hulam. Mulai di jauh hula-hula na yabang sa darion. Dilas ni rohani hula-hulami maradopoko. Mekel dohami hula-hulam maradopoko amat. Hobe ko songonima susukot nyari. Iko mek takas suboto doon. Dahil ito da? Anggo po da nami tuho ito. Asa songo gajang ni jabulami magajang ni roham lahu mga aju-aju perhalangulu. Jujui perhalangulumon na lahu turuh di paradatan. Jujui perhalangulumon na lahu mangulahon akaulahon na pabartu aka pergulum muna. At ito da? Alani alahami ma di hariya pohon songo na tuwa ito. Pasroham. Jalan mardongan tanya ko tuwa mataribata. Saya dilihat ma roha sere di hamuna. Hatari nama tuwa na madok songo non ito da? Dakka di hautoras di baso bodi balian. Bolo burjumar na toras ikon da wota persaulian. Na toras mo nga bigay baga sa sadiro. Busuk mo ito. Nakolak kami na toras mo. Tolu man na toras mo sa darion. Tulang niyo sa baru bapak nyo do emak nyo. Nakolak kami. Alani ma ito. Asay doki paduhadi. Ope ito da. Ingot. Hata nami. Sotung Deus roham di padohan nami asagabi burun raja ho alani matong naik pasahaton nami ma ulos sigajang rabu ulos nahapal ito kuna burju bolope songo dia pabay nami ulos unang bereng atong nilay ni ulosi padohan ni ulosima hata nami tuhamu ito do lekku ulos na pinasah nami ano dison ulos nahapal sigajang rabu padohan yon hapal ma dihamu panggawe perhorasan torok mah hajol maun dihamuna. Hatani nama tua mah tahun nami. Asa bintang nak dumurisma tok puna somorok. Anak pe dihamu diris. Bor pe torok. Madudu. Rumah ijuma apa padu rumah gorga. Saya tumu mah dihamu anak nabi suk dok boru nama lemar roha. Madudu. Asa besi batua perninggo manisi borok. Amat tadi batar bawa si ala petua. Hors bahmuna di rumah tangga bui parorot. Sama solo tu poten di tiga ras. Kumasatan mau udah sih gajang rabot tuh hamu mah gonggok tuh di rumah kada dengan sama mu tuh nah horas parmusin nami parmusin naso pasatami udah sih gajang rabot
luhukna. Nah dapat kami di bahasa pertikion tuk tarida metutu songodit netutua ida hamu mahina ulin nasarohai mulus ada sahul dua songobor sahul bulan ngatari da betutui di pesta ujuk ne burut tahun mulai tema di tuatta mau lihat tema nang dihita toho me songodit netutua pangitu mahami raja nami opung duli molo menudutuk kamu mak suku haduan ikut nabel keido asa kami para binoto kami angko membe doh tagili tetong doh hamu napuna sahod dapat rohaku jadi marhite masupa marhita po para naputa nama dok songono tapuna disibagan di dulu di panggiringan gabi horas semeta nomor hamarang tidak dok kabur tahun tetong mahita di bahasa dame doh roh nomor si pairingaran gabi salah horas putima mau tulangmu bona tulang siap pangalawan tumpe songono partong tsunami ipoto horora bereke dani apalagi opungmu dijimni kan saya mah di perjalanan tarima ngaibo itir nabor benar jadi ido bere songan nahuda sinariat la siero aku nuis gabe panyaran sigalingking berek kuisun arong tong aku hadan tani ulat tani kumato sayang dia mah bere gabe keluarga bahagiamu apalagi di tengah-tengah nih keluarga segalingking doh sebabagat tarlubobi di tengah-tengah itu atta madudut ay berko lasni rohani jol masa darion berarti kamu udah dua bisa kamu bertanggung jawab kan nih untuk selama-lamanya istilahnya kamu berarti harus maut yang memisahkan unai baik kamu berlasni roh sinude naron berarti kamu ikut berlobi berlasni rohama Jesongon ulas neng pesawatan nami. Unang bereng nilai neng mengejar neng. Oh, kalau perhatian dah sudah on. Napa sao tu tuat taruh sudah. Tu songon ipe saya songon hata saya dia mahamu atau dapotan anak doh bor tu kamu mesar batu jalan boy pangaluan. maju hata saya nami pun tulang saya pangaloan. Au doh son bonaniani doh hai uwal. Bolo hai uwal di hami humbang dokomon tulang pengabis. Artinya habis daung be generasi nagabi boy bolo senda ini holok. Ay mate saya tadao di hami kata nami sada mahami. Dohot bonaniari dohot ay mual. Mau lihat tema di tuhatta mau lihat tema di tasaluhutna mau lihat tema di persaurata di bagasan las roha. Imana majalo pasu-pasu pardonga saripeo. Hamuna siat joro di tuhattai marhite na posona. Tami yang nami di hamuda dua. Anggia ma tujuan nyarion. Asa Roma berita horas, ro berita gabi. Cibegeo di separia tubuhan anak atau kamu tua boru. Gabi dongamuna satu nasa hormat tua. Madudua. Dohon nami matu hamuda dua. Selamat berbahagia mate. Jadi tuhamu itu. Gajang mau urunda dua. Do itu aku di zon. Gajang mau urunda saya sehat tamu. Asa dohonokku mah. Ador haduka ma tangko tog lopu ador hati tog horbo pepen sor matua mah mo tog patug paupu sama tu nomor ini satu nomor nono madudut jadi hamuna dua pengantin baru lasroa nah tapi anak baru kedua teh siapapun yang pertama pasti yang berikutnya membawa kebahagiaan dohonon nami mah songor silot na tua-tua asa balik teman bagabi itu modal setaduan. Ari muda dua mabagabi. Polo-olo hamu. Marsi polo luan. Madudut. Asa bitang manuwiri sopun na sumorot di dolo di purbatua. Anak betul risamu. Boru torop. Takas may nunga mo satu na sorbatua. Madudut. Satu portean. Nunga sadi jala hamu pasu-pasu pernunga sarepeo sa jolo itu atta. Naksoni ulos na si masahaton namin tuwa muda dua. Dala gabi mon, dala horas. Sama untuk perwasan. Soni bahata sin kami muna niari dohot. Oh, tetapi mauli atema di tuhatta di hari nauli ladingkan di bagas tikion. Di ulaun las ni roha. Iman ang majalo pasu-pasu. Perdongan saripeon kamu. Ibebere namin sa bagas joron itu hatta marhite-hite na posona. Masih matuturuhan ni matari bata. Ipatulus masuk desa kap ni roha muna. Joloy mas ahap pangiduan muna. Nuaing pedison rodo kami hula-hula muna.
hula-hula na maranggi, mabuan ulos herbang, si kajak rabu, unang bereng hamulila ini uloson, tamiyang namiima, asa angkiat dipatulus sudah sakap ni rohamuna, dioloi sa luhut na nagkatasi ni rohamuna, asa song nidok sila tua madohonon, tubulak-lak tusik koru di dolok ni purbatua, tubuan anak tubuan boru mamu, satu nomor nini marnono, donganmu may sarum matua. Matutua pong. May sita batua, perlinggoman di demen deken perlinggoman di si worok. Dewa tama na mga lihat tua, sa luhut na mahita di parorok. Matutua pong. Naing pasaton namin maulos. Pero bagsikad ang rabo tuhamu, sa luhut na mahita horas-horas na lagabian. Tadi orang ngeron nate. Sa takas purba takas sekolah, takasin na baduma takas na mamora, nyodai nang apa lau mana tulang manakas. Aku lihat sesuatu. Supaya mai izalo kami musik nate, nyomai denang. Mauliate ma, sadok tutuhani si ala asidot holong ni rohana, na totong na mangiri-ngiri kita, say satu sadarion ulomon. Mauliate menang, lasroh aku kabarmu adong lauro ikon si galingging manaruhon ikon si namokmu. Dua mamarga galingging amang. Ikon pergelengon nami. Saya ada ya edakku. Kamu masih ada merek udangi. Jadi nahudok isi. Saya yang dia emak. Termangi musen noni botoman. Saya ho masih berrejeki tu akai botoman tu akang gimdai nangda. Mertangi aku denang. Asa bui, asa dapat dohok nasi nakapan di rohani botoman. Matutu nak tulang. Olah mang, utangnya kedoi. Jadi nahudok isi. Saya sa emak, denggak ko inang. Sudena ina do rekok ni permuatan kau. Apapun dibilang, mau sukses, mau hancur, mau kayak mana, ina do pokoknya. Bolo na yang buha, do nemu, ina do rekok ni rumah tangga. Lak godang kepengmu, godang nasi narini berekot, godang ihe hajok pokok yang dapati. Lak oti hepengmu, bolo-boi pakat ipajopo deng gade alani. Ingot, aka pesan nya kana tua-tua tu hamuna denang da. Jadi songoni mah atas yak kami tulangmu. Jadi peta ku godang. Jono. Permusik nami. Neng pasahator pas-pasop mahami. Tu pengantin do mempelai. Bai marbabi mang arbabi mabai. Asa songon da bagi. Hala pamuromuna kaningan. Di
Jadi Tan, selamat berbahagia Matan. Semoga menjadi keluarga yang bahagia terus Tan. Arong sileno kuro siena bang Tan, alang olana udah na boy rotan. Memang nahuletan, dang boy di membalas sa burjuamu tuwa Matan. Jadi wala na pwede mo tarbay na tuwa Tan, mas maramat jalo Tan. Tuwa udah, memang tante ko pjol mana burju ron. Ada sa burju ni tante ko, manatawa ng saranat udah. So tung dia citi horo ani tante ko daw udah. Oloy nang, oloy nang. Alana, opung doli behinan dan sol mana kasar. Jalala tulaku pidangan sol mana kasar daw udah. Oloy nang. Jadi posro aku udah. Burju udah tuh tante ko daw udah. Oloy. Selamat berbahagia Mada udah. Selamat berbahagia Tan. Di mamuno padohi kami. Raja nami. Dinang roh pasugabi pasuhoras maradupon yang nakot taon. Di hari nauli di bulan ding kanon. Maneng bohape raja nami dan nama ngajari kami. Pauri hamu partitang mua sa roh kami madaputok kamu na.
Manek songo dia biar na belas roh hamu na masako kami. Ngadu dotong na tua-tua oti kita ngapala. Kata aku nang ngapala pujion. Kipis mana kapal pei. asa jupa keneluhan apa akan dijalah hatta na purat tano-tano nang maseranggongan bola tu pada beda dau todit ta marsingong koman songoni mah atas kami horong hula-hula busalutna
Bolot. Bol. Gasma. Oke, awang permusin nami. Kita hubungan tio di bawah penghatan. Basi tio, badung utas sahatan. Hotang. Bola ni hari nami si Hotang. Song-songon ni bo na tulang nami manik. Oke. Dok tulang nami manik. Oke, masama tuamu. Mangaradi mamu, romahamu tulang. Pak Asima, tupe salaku son, tong do au, kok tulang muda. Oh, lo. Nah Asima, wo to di salu, nah alai, matua mangboru ado matujung rudang, matua na boru abatuju, alai na postor aku di ho, na bo, opungmu, tulangmu isi hotang. Oh, lo. Pulang pesta. Oh, Pesta alaku sudah mangda. Oh, lo tulang. Pos maroham. Pasu-pasui mak. Tarbo bisa tulang mon. Marka manis. Ya? Oh, lo tulang. Ima si dohono kutuhamu. Apalagi si kardu. Ijono ni ibotok kulon. Iya. Ijono ibotok kuliah on. Ibotok kukadu. Oh, lo. Ijono ni baku. Da? Oh, lo tulang. Cuma di kuda ibotok kuda. Oh, lo. Atas yang kami. Jadi melihat mak diamu. Aduh. Kecu-kecu. Permisi nami. Pergi. Oh, lo arang-arang diri, mega lo tulang. Oh, lo. Daripada tetus-tetusin. Jadi Oh, lo. kasisnya seperti sungai. Tetusnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai,
Oh, lo peri bandar Jakarta ba? Bama. Oh, lo. Dison anakku, boy sahali anakku dok bereku kan, sahali boy bereku. Dison rodo kami sebagai keluarga. Angik, jala adong dotong titipan nyopung, doho tulang Alfredo, tulang Jody, sama Inang Uda Putri, sama dari tante ya. Jadi doa kami doa terbaik selalu untukmu. Cepat dapat memomongani anakku ya, terus berbahagia terus. Udah, lagu Perahu Cinta. Perahu cinta. Oh, lo. Pasang. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanya milikku seorang. Berikan lukaku, bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbang, ku akan tetap setia. Bahkan di dalam hatiku yang ada hanya cintamu. Di hamulate homasian akan timnya teh. Jadi ope mang boro. Wah, taja alo masih ditunai. Ya, dope tulang. Padang dope, mama. Jadi lasrohanami tulang, opung doli opung boru. Dinarohamu ima songo pasaton. Ulos gajang rabu. Asa gajang maberita gabi, gajang maberita horas. Tupau na puta mula jadi na bulot tutulan ni Arion. Songo kata kabuda nak kinabasamu. Ay berjulak-julak men na julak-julak newi nak tahu-tahu. Hata boda, hata pasu-pasu ni basamu nai. Ape may semajujung, dua may huwabaran nami. Apon nami may martong-atongan di jauh. Jadi petulang. Neng Roma kami marsoba, tuaduban ni Rajai tulang nami. Tuktangan marsoba be, Raja nami, nabuhi terpasat nami. Mengadupuk kamu Raja ni tulang nami opung nami. Hata ni sudah dua naman dokor. Nang sudah pulungin na sakot dari balia. Nang sudah ada doa si benon digeleng ibe naso sa dia. Ope asarohita marsoba opung dolita opung boruta. Baik musik nai. Gabi. Kuranglah dia tak portibilon, kau di bawah manis lolo.
na ula-ula muna. Soni dua nator hot my apo muna. Lima songon atas ya kami pangulat na. Jadi cacar mahasatan na itang baru. Olo pung. Yang permusik namin. Soni nama dua mati nawe yo binapanatan. Baik damang masih itu rasa piak kuasatan. Kita mengalu seisa harta bukan horasakan horasma tujuh. Oke, dibiasakan kami mah. Pada kami ang baru sikon na Olo. ngasilam urut-urut silam naik tuba. Di ulat sa dero dadak ng marutungod. Subi manas roh. Olo tuh. Di so namang baru. Olo. Takas so na benek muna. Ajo untuk kami di so nakahula-hula muna sa loob. Gabi. Jadi yang baru ilas dewa namin. Kumak kami do ulo si Kajang Rabu. Olo tuh. Uli na pula siya tao. Si Puciyon. Dan uli na pula siya tao. Suksong dia pa non ulo na si Tor Rabu no pasat kami. Tubere namin. Dok baru namin. Las mo rahong bereda. Tiga son, Victor Fabulak po doon. Dulan ako, narhat ko yun. Jadi, sakit na habang dumili ito. Marop po peho ko judo. Mahuwering day baga sa kasalilingo. Mangulo piya ba apa? Huwering do. So, maninang di, anggi ko. Aman niya sima. Anggi. Nga dari da peho long ni. Kuwereng do, tinggan di basam nasa lilingi, namar si Madway, persahi papa, yala poro tumat kara, persahi ito, roto Jakarta ito, nang lebat sa, poro, isi, kulala, kolong ni, namar na Madway, sangka doang rohak ko na sa lilingon, sumsa to tambi ko, galamahin ko ang, ala huwerek ko ang di, na bukan runok kusir na biar doang. Tapi anakku, Asima, Lengsi, ini tidak tua, tidak si ronokku. Marsada di rumah wangi, asai sahapot Tuhan satu-satunya. Kita dokter kamu nada yang tidak, bunga hubereng benal nak kelingan. Suarong nama rumput, tumat saya agak ulang. Tidak si ronok udang tidak. Jadi lapatan lah. Olo. Mau lihat. Asat, dia peho Tuhani, merlobi-lobi, pas-pasu na tuita. Maliatan ma di Tuhan. Olo. Ido si ronok. Mau lihat. Ido Tuhani non. Sayang dia, ma. Lumatang ka na din dyan. Pahapukot, tutulan na riyon. Pihututo na mo. Desor madua maho. Pihututo ka pahapukot, tutulan na riyon. Pero makarkan ni pahapukot. Tutulan na riyon na. Olo. Mau lihat. Kami nomor parilan. Oo. Jadi ang kusiri ko rin yun, nagdigo. Bagak bambu. Ay hami no paturopok kam. Alay na kaya di ko tabuhan. Oo. Bama. Opung. Jadi, mau lihat ma, di Tuhan. Di sini ulang-ulang masay banget. Sila lamur kuru, sila lamay tuba, darat tak marung tugut, sudah marasin. Molo buha baju nilai kos ya siman. Oh, alah. Alay perjulu may mana majalo ulus pasamo si sekar. Kami martangyam. Oh, alah. Saya mangihuk masih siman. Tuari di mana teh? Oh, alah. Rencana Tuhan yang terbaik Asima, bagi semua Rohana. keluarga. Ade, Oh, Asima, ade dah. Rencana Tuhan, ada ulang memilih dia, kolan itu. Oh, alah. Horas majalah gabi.
Gabe. So dia hupa sa time no last rani like kote. Oh, lo tulang. Oke. Hupa sa time itu suruh koreng. Bama. Pertahankan kebaikan dan tingkatkan kebaikan yang kau lakukan. Oke? Jadi songon kejang nih berita songon kejang dulu sima berita gabe berita horas tangan nami sianut tujulan nyari. Jadi beruntung songon pe haroronya ka tulangmu naking ala mungkin pagodaku paliliku arong namang hutum manik arong naking langsung bermeja marwabe ano nate tetar songon ima ba prata duma to rahmat laguna. Oh lo. Dalo ma gudang dai. Amang namalo nami. Oh lo. Bema gudang na kopartus si bolo arang-arang dairin na. Oh. Kaya bisa na oras. Puri praktis itu orang eh.
Tujulu nih rajai. Bolo tung tangan marsoba be raja nami. Naboi terpasat nami. Marudupuk kamu hula-hula nami. Las maruhani rajai. Kata muno madokon. Nang sudah ina bulung setakut jadi badia. Nang sudah ada do'uhum. Nanggo si wenoni gelengipe. Naso sadia. Jadi ope horbaris pahamu tulung nami. Parmusik. Alain roh mahami manoba-noba songon hula-hula nami dison. Baik majo godang setor-toran nami.
Jadi jolo watau kami majonang pinasah munawang boruda. Songon hidup na dua-dua menna tulak hamiatan di Patia Raja. Di dulu di Tarabunga. Tadado hamu paparan nomor 2 si Raja Parna. Ibek kamu Jala Raja, ibek kamu marbunga-bunga tangan nabi. Marbunga-bunga mau lak nyokul hajol maut di hamu. Songon inang pangkat dakar doda. Tibuho mangabing-abing berek wajar. Ima taring uzi. Alana dodang baru pas habi nung pas hatu jabu. Sadanay na marohonokku. Dopak ni rumah batak main na hajong-jongan di jengkar, hagat tungan di dilapau. Setubu mau di hamu marsogot. Anak napistar jalan rekar. Duh boru nalapuk malilung songoni masih kami. Jadi jalom. Asa utuh hami baik kodok berku. Balua pitui dah. Tu si bakal itu nau. Banda umma. Nah partu si. Gabi mak. Jala saya mampu lancar rezekinya, bubuang kami perempuan ini. Jala saya ubere, kororo mutu perkara jala kemudian di tulang muda, asal saya sehat. Kalau kamu maaf kapo dan ini tuh isi sinyata. Lu jadi melu seder ya masih sejak orang di rumah todim Mbak, dari mana? Dari Poso, dari Poso. Hari hela, pulang Poso. Enggak,